Ngokungaphemba lo uRamaphosa yena makaphathe because under administration yakhe kuye kwavela amanyundululu. At the very same time uRamaphosa is got a strength and is well qualified in terms of education. At the very same point sifuna yena because siyayifila into yoba ngaba nanguye onale hlwabs. And then sidibene apha kweli komkhulu laseGhode apha ebhodweni likakumkani uDalemvula. Kulapho ke namhlanje besisamkela umongameli womzantsi Afrika nokwangumongameli wombutho wesizwe utata uCyril Ramaphosa. Ufikile apha ezokudlana indlebe nekumkani le yabathembu balapha eGhode. Wamkeleka kakuhle, wanyukela ngasebuhlanti nalapha afike wakhahlela khona kukumkani. Etsho kanjalo esipha ukumkani amathokazi amathathu nenkomo enye eyinkunzi. Wabuya ke wabheka ebhodweni nalapho wahlele khona neRoyal Family. Dithetha nje kugqityezelwa lo mcimbi uzawusuka oba ne-meeting nazo zonke inkokheli zabantwana begazi balapha eMpuma Koloni kwela holo lalapha ebhodweni. Uyakuqukumbela ke imini yakhe namhlanje ngothetha namavolontiya ANC kula makhitendo uyibonayo ulindelwe phanga amawaka 5 amavolontiya African National Congress asuka kweli lomdibaniso wakwaChonyane. So uyayigqibezela ngolo hlobo ke umongameli imini yakhe namhlanje. Qaphu nje tata ndike ndathi ndarhabula kwabanye bonorhawuzana into ethi upresident uzolontsha lo mcimbi wamavolontiya. Phakathi kweminye imicimbi azoyenza kukulontsha amavolontiya ANC nokuqinisekisa into yoba ulungisa imicimbi nokuqinisekisa oko ukuba ngaba sithi sisiya kulo nyulo likaNovember ibe yonke i-machinery ANC sele ioilishwe ngendlela right. Uzawuthetha ke nabo namhlanje enze imiqathango nemigqaliselo ebalulekileyo into yoba singamavolontiya ANC uthi nomhlahlandlela njengoba sisiya kuNovember. Okokugqibela tatam, ngexesha bekusonyulwa ii-candidates bekunemibhodamo emininzi okanye bekune-challenges ezininzi whereby ufumanisa ubana umntu ongawinanga ufumanisa uba akafuni uncama. Nizilungise njani ezi challenges? Zikhona iqaqobana lemicelimngeni enjalo endingeke ndide ndiyinike isidima ndithi ibininzi kule ngingqi kaChonyane. Kodwa ke kwezo meko zimbalwanyana sithe sadibana nazo senza amatiletile into yoba si-aplaye umgaqo we-ANC ekucaciseni into yoba bekufanele bimeko zihamba njani. Iinkqubo zangaphakathi kwi-African National Congress le nto kuthiwa yi-Provincial Dispute Resolutions Committee isebhizi nayo nezinye iimeko ezinjalo ekuzameni into yoba izicazulule ngendlela ezakwanelisa wonke umntu. Kodwa akho nto ichomisa amehlo, umsebenzi we-ANC uqhubeka kakuhle. Abagqatswa nabonyulwa be-ANC sibhizi nokubaphengulula, sijonga iincwadi zabo bazisemekweni elungeleyo na ekugqibeleni sizawuthi sabe sigqibile sinazisa abagqatswa be-African National Congress.